English Japanese, can equals. できる。 Speakability fast with SynapseLingo. Welcome to SynapseLingo. Hey you, great to have you here. This podcast is brought to you by SynapseLingo. Grab more goodies at www.synapse-lingo.com. Today, we turn the English verb, can, into smooth Japanese with. できる。 Expect laughs, quick drills, and confident talking by the end. Your goal today. Your mission. Say, can, in Japanese like a natural. By the end, you'll use できる。 to say, I can, you can, we can, and more, without second guessing. Forms in one breath. Repeat after me and smile, you've got this. Can. できる。 I can. 私はできる。 You can, singular, friendly. 君はできる。 He can. 彼はできる。 She can. 彼女はできる。 It can. それはできる。 We can. 私たちはできる。 You can, plural. 君たちはできる。 They can. 彼らはできる。 Funny mini dialogues. Let's act it out. You be the hero with coffee power. A. Can you fix the Wi-Fi? B. Yes, I can. 私はできる。 A. Can it work by noon? B. Maybe. それはできる。 If we believe in the progress bar. Coach. He can present, she can demo. 彼はできる。 Ideographic comma. 彼女はできる。 The rest of us? We can snack, kidding. Team. We can ship today. 私たちはできる。 You all can test. 君たちはできる。 They can celebrate. 彼らはできる。 Echo drills. Say it out loud. Your mic is imaginary but your progress is real. I can swim. Say. 私はできる。 You can do it. Say. 君はできる。 He can help. Say. 彼はできる。 She can wait. Say. 彼女はできる。 It can start. Say. それはできる。 We can finish. Say. 私たちはできる。 You can, plural, win. Say. 君たちはできる。 They can join. Say. 彼らはできる。 Culture tip. Can versus may. Tiny tip, huge clarity. In Japanese. できる。 Equals ability, can. For permission, may I, use phrases like. してもいい。 Example. You can sit here, as permission is. ここに座ってもいい。 Not. できる。 Speed quiz. Quick fire. Answer before your brain overthinks. Q1. English, can, in Japanese? A. できる。 Q2. Say, we can. A. 私たちはできる。 Q3. Say, they can. A. 彼らはできる。 Bonus. You can, to a group. A. 君たちはできる。 Challenge mode. Level up. Build 3 quick lines. 1. Say, we can do it. 私たちはできる。 2. Say to a friend, you can. 君はできる。 3. Pep talk to the team. Believe, you can.
信じれば、君たちはできる。Wrap up. Boom, you did it. High five. Today you mastered English, can, across the board. I can, you can, he can, she can, it can, we can, you, plural, can, they can, each powered by Japanese. できる。 Thanks for listening. Keep practicing out loud, and visit www.synapse-lingo.com for more lessons, drills, and laughs from SynapseLingo.